Ibáre bicí duk gorí banair. Video ibáre faille bicí bicí share goríba, bicí bicí like goríba, bicí bicí báiyaindór hañsé foóñsaiba. Bicí mehénnot gorá foijjé video ibá banaité, bicí bicí video ibá ókkol tuai tuaiyóre dola goríyóre bana foijjé. Eddur. Assalamu alaikum. আরে, এই তো। ইস, আরে, পড়ে গেছে, পিঠে, পিঠে পড়ে গেছে। মনে হয় পড়ে গেছে। Uggwá Rohingya maifua Cox's Bazar or mazé beraité giyé de héri maifua uggwáre beçaiye matá mariyóre félai diyé. Ibáre social media ma viral goijjé Hindustanot buli hoiyóre, Bangladecot buli hoiyóre. Mogor hákikotor mazé ibá Rohingya maifua, ibáre beçaiye uggwá zalem, uggwá háiwanor dilla, uggwá januaror dilla, uggwá insane mariyóre félai diyé. Ei video yián onora deikkó. Añára Rohingyar mobile sur goijjé buli hoiyóre báiyainde dóriyóre bezzoti gorér, hijab tijab kúli hoiyóre, forda torda. Tó onorare añí edún buzáite hodún mani asé, onorare añí ekটু cúndor gorí buzáiyum, iín hoite hodún mani asé. Sadik Mahbubul Alom inor górot mazé añáre loi zaiyóre, ar mazé te cúna cañdi gán hári aró loi félai. Loi aró ek mac raikké gori aró loi. Añí uggwá honna gori de maiyafua añáre uggwá honna gori aró loi. Minar cú. Minaré baire gari loi aró te te. Hétar ukiya gór asé de iyanot mazé loi giyé de. Añáre ekti gol goi añáre cúndor. Añí susto bisar sai. Añí siyasi re bisar de, siyasi re bisar no gori. Enda aró bout maiyafuain loi aró Mahbubul Alom inore. Iyan. Iyanor maincé íinoré tuairé saádde, íin beggún baár decóttu gorédde. Zendilla añára Rohingya ehón baár decót zaiyóre hijabor babote masala híin tuler, endilla wa, same to same. Rohingya koume hijabore endilla fosón gorédde. Malaysia biccór mazé hodún Rohingya maiyafuain, añára Rohingya boinain, buçottún dhufi giyé de, buço dhufi giyé de, kintu buçottún tuille de faror mazé, bicí deri nora hod, ek mac dui mac deri. Faror mazé, dui tin mac óibo noile. Tuille de uggwá maiyafua, uggwá maiyafua, sairgwá fañs uggwá maiyafua, muk bainná. Indonesiar mazé endilla añára sóke dekí, muk bainná. Taajjub lage, taajjub hoile mane afsós. Añárar koume hondilla hijab gore, aziya foijjonto. Somondoror mazé dhufi zargói de foijjonto hijab hene der. Yar bade nizor izzotolla insane ki ki no gore, onora sino né? Dóri fele der doni, iba uggwá bedini maiyafua ere nizor forda zetran gora fore etran gorer. Hondilla ekkán izzotta forda hoden nan. Yar bade añárar boin ibe ki hoddin añára saiyum. Añárar Rohingya boin ibe ki hoddin saiyum. Añára hoddinor añárar koume social media mazé follow giyé de ibare loi. Te ibare funi funi ore juab diyum añára. Kiyólla hoile ibe ham endilla goredde tolla, horkot betal goredde tolla. Buzí faijjó né? Górot zaiyóre beçi finibo, ibe beça biya goijjíl de India mazé. Ite fiça dil foila. Fiça diyóre ar ibaye entu itattú bad diyóre, BJP asé de, BJP, BJP dol. Hindutwa hodún nai, Hindutwa, zin RSS buli hoó India mazé. Giyariya, inore ki hoó de, Hindur hodún, bhogoba hoór fine de hodún mani nani ahin biya goijjí biya bar. Biya gorí bade, yar bade, mani batu zani ei kapra asé nan feri gorí diba lage. Feri gorí diyóre ar ela ki óiye, iba entu ekka gorí chance faiye, ibar bái, ibar handani, taráttu ekka power asé. Zodi tumi zodi Bormar mazé, Bormar sorkar ziba iba ók, ere zodi tambe boni faijjó hoile tuáñr power beci no né, endilla óiye tarár. Burka findá foribó, hijab findó, no findó, yián añárar choice. Hon Islam foron de onora? Ela tule Islamor bái, ibe hijab foron, no foron, yián añárar choice. Ibare zin gora barin, Indiar bhogoba zin asé, bhogoba hoile BJP okkol, RSS, endilla aró zedún, Hindu foson gore de hodún manúic asé de, hine thiañ diyóre ibare gora bad de. Añára Rohingya koumor zindigir mazé ferecani gola de dibe. Mani hijabore kúliyóre, muke hoiyóre kúla bad dibe. Ibe nize bazu kúli no dahá. Mogor ibe muke hoiyóre hijab kúla bad de. Iín gora bad de hontú engele, ibar trend iba soler de, iba hontú engele Indiattu soler de. Indiattu soler de, ibare ibe lead gorer de. Hono Islam añára hoiccé Islamor mazé, Kuran hote uggwá asé de, Kuranor mazé de endilla kessú leká nai. Onora hono ende. Ibe Kuran foijjé niki? Ibar bafe foijjé né? Ibar handan foijjé né Kuran? Ibe Kuranor mazé, mani Kuranor mazé endilla leká nai ankor. Kuranor mazé asé, tui no sinot de, tui bolot zer fade, gorut zer fade. Añára zobordosti hijab findó, zobordosti góror mazé tákito hoibálla, hono ende. Maiyafuaindóre, Mani zobordosti gorí añáráre góror bútore táite hoódde íba hon, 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 den hoddúa. Te engile óile tui de Europe America giyói toré hone táite hoór, tui to neli zaite mone tui neli zai, tui to lenda fun óite mone tui lenda fun ói zai, no problem. Engile añáráre hono baza asé né? Lagore añára Rohingya mazé, Rohingya culture mazé accept gorá no zaibo. Hon. Rohingya culture mazé accept gorá no zaibo, en hoór ibe. Iba Rohingya culture bútore asé né, iba Rohingya culture baáre giyói de maiyafua. Rohingya culture promote gorán de onora. Dine din bar óile boi. Iba Hindu mazé zin niki BJP asé, RSS asé, inor bedi. Te engile iba Rohingya culture mazé asé niki? Porn picture saibo, hasolot bekkún óiye de Imran. Ibe, ibar beça ziba India mazé BJP dalal accíl, BJP dalal híte porn film ibare daháito. Etolla ibe hín bála gorí sine dua. Onora zano né, iya uçe Canada mazé zaiyóre ziba beça biya goijje híbe daháwa. Kashmir wala, bot, onora inde maincóre funding diyo. Te baade Imran Hashimi wala ankor, ibá Imran Hashimor kis tis ín beci saitó, gura saitó, cíkke wa, en tuli tuli cíki baade, ham ibá zari goródde. Ki gorí to, onora de 10 tiya de, ida háibolla de 10 dollar ín, onora háiba. Te ehón ibá personal ot giyói 10 dollar de Rohingyare, baade ín tin hoór, yar baade ín loiyóre betal gorér ankor. Te 10 dollar de tui don niki, tor bafe den niki, tottú ínor babote kiyólla hoór? Zoriya onora 10 dollar ín ar zonor foti gunzai bolla offer goron. Ella maincóre bukke mori zon goi za. Ups. Te ibá ere ekkán gali giyé hotá, center diyóre lati mari nela diyé hoiyé de, yián ekkán hoiyé beci hóraf hotá. Yar baade endilla manúic ín bukke mori zok goi ankor. Center diyóre lati mari nela diyé de buzi dongottú ibár baf mari. Ibár baf ma ere fon ni accíl, bikari accíl. Zai mari mari ere fini thel theli háito dua. Te baade ela zottu made ibáre entu buzi dongottú lati mari nela diyé, itara latura hatura loiyóre daiyóre añárar Mondhurikka aigiyói, Mondhurikkattú amotto Bangladecót fore, Bangladecóttu ailla mozur haçi haçiyóre India giyé, India zai faijjó mottor, ere zaiyóre hoddin anik tai faijjó mottor, baade maincór Rohingyar matár uore kuththá maijjé diya, buijjó né? Endilla maiyafuain ína. Ar hañdiyum, añáttu beci dhor laiggé onora video banon de tálla. Enne buli dhajjon falla. Gom gorí, dhor fo kena onora. Endilla gorí dhora fore uggwá maiyafuare. Tabahi majke. Rohingya maiyafua ibáre, ibá, sorry, ibá Rohingya maiyafua no, Hindur maiyafua ibáre Rohingyaye dhorar en hoódde. No, toré dhorar de no. Tottú okat udda nai, Rohingya koum loiyóre matibolla. Toré kiyólla dhora fore? Tottú zodi hono okat táito, tottú zodi hono Islamor bútore gíra bútore táito buli, te toré mani añára dhoraitam deri. Islamor gíra bútore táke de ínore añára dhorai. Islamor gírar baáre táke de ínore añára no dhorai. Thensa dori mela mari di. Buzi faijjó né? तबाही मचा दिया, आग लगा दिया। Oh, तबाही मचा दिया, आग लगा दिया, gana beci beci sa. तबाही मचा दिया, आग लगा दिया, ankor, ibe Rohingya koumor culture mazé, Rohingya koumor zindigir mazé तबाही मचा दिया hoór, आग लगा दिया hoór. Ere tui, oin toré dhora dil de hone BJP ye, Indiar gunda funda hindine, buijjó né? Yar baade, tabahi tui héçe giya mazé, Hyderabad mazé, ziyan tui accíle zaga yián mazé, tabahi tui macai de re. Rohingya koumor matát kuththá mari faijjó de re, Rohingya, oinno Rohingyar héçe zai kuththá marar angole torá gaibo be, buzi faijjó né? Te mamala, आग लगा दिया, hodo, aag, endilla óiye. Etolla na, torar guri lati mari durai diye de. एक की गलती सब लोग भुगत रहे। Guri lati mari nela diye de. Guri ore lati mari ibar bafore nela diye de, buzi dongottú. Buijjó né? Farar maincé, Bormar sorkare. Buijjó né? Háito táito no faito, táito lare tui gutting gulana dicen lati mari nela diye dua. Fakka fakka ere yaudo zai foñse dua, man kepra lagai diye dua. Buzi faijjó né? Ar te ekzonor golti, mani, ekzonor golti zoriya beggune duk fa, endilla ekkán kahawat ibe hoiye. Ibar golti zoriya, ze añára Rohingya koumor culture mazé, añára Rohingya koume duk fadde. Endilla foñsa maiyafua ibar zoriya. Buzi faijjó né? Endilla community la ham gorí to, donation hisabe onora gorom mazé. Ibar Rohingyar community mazé ham hone gorabar. Indiar support loiyore, Hindustanor dalal okkolor support loiyore, ibe yari hoddin ham gori faijje. Yar baade iba aiyore ya, oinno Rohingya bec asé de, aiyore Rohingyar ham gori faribo, kintu sendal no baijje ibare. Gula gala in fosa zaibo. Fora likha manúic asé, ine de beci support goijje, Allah beci shukriya. Ó, fora likha manúic asé de, itara beci support goijje, Shuwe Mong tara. Einla teinla hora. Te baade, yián olla beci cukuriya ankor. Baade, Shuwe Mong tara support gorer itar ibare. Yar baade oinno oinno Rohingyar elomdar okkol din, activist okkol aine ibare support gorer. Etolla mani itarare cukuriya zana dua. Thank you so much. Zin bal okkol asé ine, hoi fari, zine no zane ine gorer diya. Bal ine logge teacher di farai. Te Bangal okkole goredde, ar Bangal okkololla teacher dibe, molla uggwá teacher dibe asé. Faribi né? Mui Malaysia mazé tákam, noóile tui aicc, more fon no faraibálla. Enken zalaiya. Rohingyar fuainde mar feçottú ya biccá mazé 10 class foriyaré aiyé de, ya din. Tuáñrar dóil no. Tuáñrar dóil fonna foribálla tola lagai no de. Tola lagai diyóre fonna fora fore. Tuáñrar dóilla foñsa gala maiyafuaindóttu India mazé fonna foitte tola endanore bára diya fore. Goi fele, dholi fele. Dholi baade, toi baade fonna fori faijjó de. Toré hozone dhoille? Yián tottú monot asé né? Toré dholi baade Kolapuror mazé hoóniya félai no maincé. Yar baade tottú zibá uggwá zoura fua óiye ibá hoçé? Ibá asé né? Ibá mari no félos dhaktahánar mazé? Tor bóinottú uggwá zoura fua óiye, íbar baf thík asé né? Nái. Tor báiye bóinor izzot basaibólla neille de, hétolla tor báiyor hotá ín fúniyóre aijja Rohingyar, añára Rohingyar uggwá zibá Press Arkani asé, ítar hotá fúniyóre, baade añí aijja video ibá banai di tolla buli, hás goríyóre. Foro daríkka kéyal gorí saá, añí tui dun video dahái din. Ín dahái de sirif tui buzós fán. Noóile hédun video nái no daháitam. Tui buzós fán dahái duwa. Te yar baade, tui ziín goijjós, ze harbar gún goijjós, híin toré izzot dibor honó címa nái. Mani izzot diya no forer toré. Tui izzot faibor ottór mazé tor bái uggwá nela diyós. Rondir bái ronda. Rondi ka behen, nahi, ronda ka behen rondi. Yani rondi ka bhai ronda. Thik hai? Tum is tarah log hai. Tumhari family kitna ganda hai mujhe malum hai, mujhe sab information mil gaya, isliye main ye is video bana raha hoon sirf tumhare liye, thik hai? तुम इंडिया में जो कारनामा अंजाम दिया, वो बिल्कुल सही नहीं। वो एक औरत का इज्जत होता है ना, उसको संभाल कर रखते हैं, मगर तुम्हारी फैमिली ने ना इज्जत दाव में लगा दिया, जो हमारी कम्युनिटी के ऊपर से वो चक्कर चलाने के लिए, ठीक है। दूसरा बात, जो कलापुर है ना, वहाँ का लोगों को मैं बोल रहा हूँ, तुम लोग अगर चाहे तो जितना भी इस वीडियो को शेयर करो, उसका भाई तक पहुँचाना, ठीक है भाई। ये मैं सिर्फ उसके लिए बनाया हूँ। Te aññí ere video banai de ere, beci lamba ói giyé video. E maiyafua ibáre aññí edún hoiyí de kiyólla hoilé, sirif ibár akolor mazé ziyán ibár akol ekkán foóñsi giyói, yían buzá gollám. Te ere aññí foila cúrur mazé dahái de ere, India mazé keéngorí zobordosti gorí ere mala fuaindóre hijab hoddé nan kúli félaba, ar tiañ diyóre kúlaba. Ar héndilla nathok gorí ere hodún aiyér dórmo, Islam dórmor kúala ere hodún nathok gorí hodún aiyér kúler. Yar baade giya Iranor mazé hodúne héndilla tiañ loiyóre, bar country ttu tiañ loiyóre nizor, nize land ói zargói. Yar baade Iranor mazé héndilla nokoli gorí ere Europe Americar mazé zaiba baade sul haçi féler, foroda kúli féler, iín onoráre dahái de. Yar baade ar India mazé hoilé zobordosti gorí ere Islam dórmor maiyafuaindóre zobordosti gorí ere zulum goré, rep goré, hijab fine de maiyafuain ín dindóre. Héndilla onorá deikkó. Yar baade Indiar kanunor mazé héndilla hín nái de iín ó hoiyé. Yar baade añárar Rohingyar koumor maiyafua ibáye Hinduttu tiañ loiyóre, Hinduye tiañ diyóre, ibáre añárar Rohingya koumor nosolor mazé gola diyóre, hijab hoddé nan zoruri nái, en hoiyóre kúli félaibolla muke hoddé. Ibá, mani hijab goró no goró ni nar choice en hoddúa. Te ela añárar koumor maiyafuaindóre ere fuzir mazé héndilla bezzoti goijjé de iín ó onorá deikkó. Héndilla uggúa maiyafuare bola zeri burha kúli féler. Te iínor insaf onorá no só, onorá to só na Sylhet táite. Yar baade Cox's Bazar mazé zibá maiyafua uggúare mariyóre félai diyé, ibá uggúa Rohingya boin. Ibár insaf tuáñra to só na Sylhet, ibá foroda wala maiyafua. Bái ibáre dóri ziyolot mazé sáñza don accíl. Yar baade Bangladecor mazé héndilla nizor family r maiyafuain night club ot zar, ikká zar, uikká zar, foroda no goré de héndilla baijjai de iín ó deikkó. Yar baade onorá aró bout video dahái, Bangladecor babote iín onorá deikkó. Toi iín beggún dahái de ekkán moksod asé. Sirif hijab hoddé nan añárar koumolla beci zoruri, beci lazimi. Hijab hoddé nan, foroda hoddé nan. Foroda hoddé nan maiyafuaindólla beci zoruri. Morotfuaindólla zoruri. Kiyólla uggúa maiyafua hijab fini zar, en gorí tuáñttú ibáre zodi saá no zaibo, ibáre zodi bon nozor diya no zaibo. Ar hijab no fine en gorí mottor ibáre zodi ki diya zaibo? Bon nozor diya zaibo. Te héndilla óile maiyafuaindólla behétor, morotfuaindólla behétor. Buzí faijjó né? Te ela morotfuaindóttu sókore mikká gorí sola foré, nizoré nize control ot raká foré. Iín zoruri. Yar baade ela, ere ziín niki Shoaib tará aiyóre maiyafua ibáre promote gorér, añárar Hero Alom tará. Mani press Hero Alom ói zai, press tará aiyóre promote gorér. Te iín ki bála gorér né? Iín bála no gorér. Te etolla hoódde, onorá buzí faribá. Iín gorédde iín, iín hodún tiañ diyóre, dalal boniyóre, foicá háiyóre, itará iín gorédde. Maiyafua ibá. Maiyafua ibá iín ki gorédde? Héndilla tiañ dile mottor, foicá bec bec faile mottor, yar baade héndilla ekkán noi ekkán ham gorí féle. Ziyánor mazé koumor bútore hálicar foida ói zagói. Buzí faijjó né? Te héndilla maiyafua ibá iín gorédde. Ar ibár boinottún zoura fua óiye de nái onoráre eçé hoiyí. Ibár tó óiye de nái eçé hoiyí. Kiyólla hoiyí, iín dóri dóri hóbor dua. Maiyafua ibá hoddúr ganda de yían. Aññí eçé AI r honó sis use no gorí, AI loiyóre foto banai, video banai. Iín real gún aññí onoráre dahái di. Acá gorí onorá buzí faribá, AI loiyóre híbare beforoda gorédde yíanor mazé aññí mani kúci nái, aññí naraz. Añár koumor fuaindóre aññí hoiddé, añár koumor báiyaindóre aññí hoiddé, tuáñra faille maiyafua ibáre beforoda no goríba. Híbar hákikot ziyán asé, híbar hándanor, híbar family r, híba India mazé ki goijjé, iínoré tuaiyóre video sáte koumoré buzaiba. Yián cúndor óibo, añár nozoror mazé. Te eddúr óile kafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maiyafua ibá Mogor Kolapuror mazé, ibár tabbe accíl, dalal accíl, ediyar, ek nombor dalal. Ibár family gura, ibár bái dalal. Ede honó maincé kessú goille mottor case gorí di, case gorí dile mottor baade maincóttu duk fa foré. Endilla aññí real faiyí, fai baade aññí areggúa media mazé di, ibá video banaiyóre tuille, añáttu banaito mon no accíl, yar baade aññí mojburi halotor mazé aiyóre, ibálla añáttu video ibá bana foijjé. Acá gorí onorá buzí faribá, e maiyafua ibáye zodi ore cúñçir bondo no rakíto buli, rakíto buli, añáttu video bana no foitto. Yar baade aññí ibár proof aró bout dhoilla sobut ókkol faiyí, iín aññí eçé daháito no sair. Zodi mojburir mazé zodi ore añáttu abar giya gora foré buli, aññí mojburir mazé ibár proof iín eçé dahái. Tó uggúa aññí añáttu foto play goijjóm, ibár zoura fua uggúa ibár boinottu óiye de ibá dahái. Acá gorí eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó, eçé arekká hotá, ibár báiye aiyóre aijja defense goijjé boinolla. Uçá dalal, hé, boinor dalal. Tor boinore, tor boinaindóre héçe lagai dito diya, tui zaiyóre thiañ no loti. Tor boinaindóre uçá lagai dito diya. Hé, tui uçá boinor dalal uçá. Tottú uçá gairot asé no uçá. Gondegi insan uçá tui, gonda insan. Tui héndilla uggúa gonda insan, tui aijja aiyóre tor boinor defense goródde, tor boinore de mana gorí no faros. Tui beggúlla target gor, Islam dormo loiyóre target no goris. E hotagán to hoi no faros. Añára tui Rohingya beggúnore gail dile to tolla video no banaitam. Rohingya beggúnore zengila hobi hobi, no problem. Ílla añára loi hono baza nai. Añárattu baza asé de Islam dormo loiyóre. Buijjó né? Tui Islam dormor holizar mazé tui át diyós de. Islam dormor tor boine holizar mazé át diyé de. Islam dormor holiza na. Islam dormor heart, heartor mazé át diyé de tor boine. Tor boine át diyé de, e tottú yián mana gorón accíl de na. Tui aiyóre ar tor boine goijjé de yián gom goijjé kor. Tor boine uçá kitab hodún foijjé. Tui kitab hoó foijjós. Tui Kuran Corifor maáni hondilla zanos. Tui Ingilíc or mazé diyan thukthak goródde hín zanodde niki? Tor boine diyan tin cíkke. Tor boine uçá Kanadattú accíl, fuaitattú thiañ hodún háiye. Ítara homác lagai dil, tola tor boinor gan. Dil no nai. Ín kiyólla hoór de hoór na. Ín no hoitam. Ín báñgi ore hoór. Báñgi no hoilé moza no faiba. Ín óilde dalal. Tola lagai de inor gucthí ókkol. Inor bom furi furi ore, foto foto inor bom furi furi ore India gagura zoli giyé. Ebare no tuáñra nuclear bom furai di tará re. Zane? Te héndilla ganda maiyafuain hodún. Odot hái, odot agi telfalor bacár mazé zindigi goijjé de maiyafua ibá. Buijjó né? Fáçai fúçai telfalor bacár mazé. Héndilla hodún foñsa gala maiyafuain tuáñra. Aziya nizor koumor muúntu aiyóre tottú dheng mari mari hotá hoó de. Tottú okat asé né? Tottú okat hoddúr asé? تمہاری اوقات کتنا ہے؟ ہیں؟ تیرے پاس کیا ہے؟ کچھ نہیں ہے۔ تو ایک گندا لڑکی ہے۔ Acá gorí buzí faribá. Dur kafi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Video re beci duk gorí banair. Video re faille beci beci share goriba, beci beci like goriba, beci beci báiyaindor hañsé foóñsaiba. Beci mehénnot gora foijje video banaite, beci beci video ókkol tuwai tuwai ere dola gori ere bana foijje. Eddur. Assalamu alaikum.